Eh ben là, il est 7 heures moins et il y a une grosse tempête de neige. Je sais pas si les enfants vont pouvoir aller à l'école ce matin, mais en tout cas, c'est juste horrible. Une grosse tempête avec du vent, on ne voit rien, visibilité zéro. Je crois pas qu'on aille au travail ni à l'école ce matin, ni à l'école pour les enfants ce matin. Avec du vent, oh waouh.